«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Объективно. Объективлыҡ. Необъективно. Объектив түгел. Необъективно. Объектив түгел. Мэр Уфы заявил, что СМИ необъективно освещают тему уборки снега в городе. Өфө мэры хәбәр итеүенсә, киң мәғлүмәт саралары ҡаланы ҡарҙан таҙартыу мәсьәләһен объектив еткермәйҙәр. Мэр Уфы заявил, что СМИ необъективно освещают тему уборки снега в городе. Өфө мэры хәбәр итеүенсә, киң мәғлүмәт саралары ҡаланы ҡарҙан таҙартыу мәсьәләһен объектив еткермәйҙәр. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».